Dingtangmancha, ia somaini bako anga Ma·ambi TV channel-ona re·baa, dake bini 1K gapanina anga kusi ong·bee bina congratulation video-ko tariata. Congratulation, brother, nang·ni 1K gapanina. Dake angni bimingkon Ringki Sangma minga, dake anga Haima Official TV channel-ni owner ong·a. Dake bini 1K gapanina anga congratulation video-ko tariatengon bina on·tisa anga kattarangko agana gita namnika. Dake nang·ni 1K gapanira nang·ni tikkelanichi ba nang·ni rakbee kam ka·anichisa 1K subscriber-ko man·aha ine anga nika. Dake 1K gapaniara ramram katta ong·ja, dapile an·ching rake kam ka·anichisa 1K subscriber-ko man·na gita ama. Dake nang·ni tikkelanichi na·a 1K subscriber-ko man·aha. Nang· baksa mikkangchi Isolni bang·bea patiani ong·china, angni skani aro bi·aniko on·a. Dake na·a mikkangchi dal·begipa, chugipa aro bang·e subscriber-rangko ta·raken man·angchina ine angni skani aro bi·aniko on·a. Dake angni agananiko ianon dontonga aro video-koba ianon dontonga. An·ching baksa, sakanti baksa, Isolni bang·bea patiani ong·china, angni skani aro bi·aniko on·a. Sakantina Isolni bang·bea. Da·alde na·simang sakantikon Ma·ambi TV-o anga rimchaksona gita kusi ong·bea. Anga Chambal Homestead-ko chalaienggipa ong·a. Dingtangmancha Ma·ambi TV-ni 1K ong·ahani gimin congratulation. Hai an·ching nisoenggipa sakantian Ma·ambi TV-ko subscribe ka·kuja ong·ode, subscribe ka·eming dakchake an·ching uko hai tangdodapatna. Nokgipa uni miksonganirango chu·sokgipa ong·e dilangchina angni sikaniko on·a. Rimchaksoamo sakantikon ia Ma·ambi TV YouTube channel-ona, angni bimungan Tengsong Kolbari, indakemingde anga Changpajaoba, Sapajaoba Meghalaya TV YouTube channel-ko chalaipaenga. Indake anga namgipa, mingsinggipa ia channel-ona re·bana maming miksongani aro chanchiani dongjachim indiba, anga da·alo ia channel-ni, ia Ma·ambi TV YouTube channel-ni 1K subscribe gapanina ia Meghalaya TV YouTube channel-ni gita congratulations-ko watatenga. Congratulations Ma·ambi TV. Mikkangchiba nang·ni channel dal·rorogipa aro cholrorogipa ong·chinamo. Isol nang·ni channel baksa ong·china. Sakantikon mitela. Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa. Angni bimingkon Kalsing Marak minga, biming anga da·alo kusi ong·bee ia an·chingni mamatang Lawrence. Sanibade adagipa, sanibade jonggipa ong·naba donga. Unigimin bini channel-na kusi ong·bee re·baenga. Unigimin a·selde ian bini channel-o 1K subscriber mo, 1000 subscriber ong·a. Unigimin kusi ong·bee anga bina angni namgipa sikaniko hearty congratulation-ko on·atna gita sikenga. Unigimin mama Lawrence, nang·na hearty congratulation mo. Nang·ni channel namgipa ong·china, mikkangchina name chalaiangbo nang·ni channel-ko. Name nang·ni ripengskarangna, an·chingni A·chik ripengskarangna namgipa video-rangko tarie dakmesokanirangko on·ange. Kame mama nang·na angni namgipa sikaniko ba hearty congratulation-ko on·atna sika. God bless you, mama. Unigimin jerangan bini channel-ko niengachimmo, na·simang gital ba da·osa nienga ong·ode na·simang channel-koba subscribe ka·e donatpabo aro baksana bell icon-ko sikdepemo na·simang bini channel-ko donatpabo. Sakantikon na·simang nisoenggipa sakantikon mitela. Congratulations, bro Lawrence, nang·na dingtangmancha ia nang·ni channel-o 1K subscriber man·ahanina aro mikkangchiba na·a dondikgija kamko ka·angkubo, maikai nang·ni channel dal·rona man·a gita aro namnama video-rangko upload ka·angkuchina anga mol·molata. Changsade, congratulations. Hi, congratulations, Ma·ambi TV. Congratulations ra·na anga. Na 1K gapaha ine anga knaa, dakemna congratulations, no? Mikkangchi namdape dakangbo ne, dakemna de. Mikkangchi namdape dakangbo, aro namnamgipa video-rangko upload ka·bo, jerakode manderang nang·ni kamko nike, bilchipako nike, gisik nangdoken. Name dakangbo, bye bye. Hello, brother Lawrence nang·ko, nang·ni 1K subscribe gapanina, congratulations. Aro mikkangchi video-rangko, nama video-rangko upload ka·angkubo. Mitela, brother Lawrence nang·ko. Rimchaksoa na·simang sakantikon indakemna, congratulations dingtangmancha on·atamo. Ma·ambi TV channel-na, bia da·alo 1K subscribe man·ahamo. Bini rake kam ka·anichi indakemna aro Mikkangchiba daken kam ka·angkuchina mo, nang·na nama sikaniko on·ata aro nang·na namgipa kamrang sokbachina aro nang·na namgipa gunrang ba tang·doanirang nang·na sokchina mo. Dakemina dingtangmancha nang·ko mitela, dakemina aro nang·na dakchakgipa sakantikon mitelatenga. Maina mande sakani dakchakanichin ia subscribe-ko man·aha. Dakemina dingtangmancha nang·na congratulation on·atenga, Ma·ambi channel. Iasan angni ong·gen. Dakemina mitela sakan.